Dek, inilah Pondok Tince, tempat makan lemak, ado live musik pulo. Yo nian apo? Tebayar apo kakak sini? Oi, Dek, tenang bae. Sen gale, Kak. Oke, yuk. Motor Bang Amir. Apo gawe di sini? Ai, gari dulu ini. Buat apo gawe? Oh, kamu ni, Bang, nongki-nongki pacak, mayar utang dak galak. Oi, Ad, siapo, Ad, nongki-nongki? Di sini aku jadi waitress, Ad. Roboh panglong aku, Ad. Abu Nawas ini.